Ayun na! Oy, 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 oy! Agay! May naghahanap kay Conquer. Ito na si Conquer. Sobrang sakit. Sit! Sobrang kulit. Sobrang laki na. 7 months na siya. Ang laki. Conquer. No, sit. Ito, uy. Stay. Handshake. Oops, no. Handshake. Good boy. Sit. Stay Tingnan niyo lang. naman, oh. Come. Sobrang laki na, oh. Hello ko. Come. Hindi na normal. Sobrang laki. Hello. Kamusta ka, Conquer? Grabe, oh. Handshake. Okay, good So, si boy. Conquer, kinukulong na lang namin kasi sinisira niya yung plants. Pinapalabas na lang minsan. Hmm. Yun. Sobrang laki na niya, oh. Mas lumaki na siya, oh. Come. Hello. Come. Hello. Sit. Come. Sit. Stay. No. Handshake. Hello. Here. Dito. No, eat ha. Wait. Oh, pagkaon ni. Food. No. Bawal kaonon. Ang patops. No, pato. Pato. Kaon na no. Ayaw sa. Kaya ang pato din. No, Conquer ha. Ang dami ng alaga ni Normie dito, oh. May May mga pato. pusa, May na aso. pusa, dalawang aso, isang pato. At meron ding makukulit na mga pusa dito na tumatakas, oh. Ayan, oh. Hindi yan kakainin ni Conquer pag sabihin kong no. Oo. Duck. No. Conquer eat ha. No. Nanguhit na si Conquer, oh. Kasi kain, ala. Ay! Kinain. Nalipat. Dito kasi yung duck. Nalipat ra, oy. Yeah. Yang duck, mag-isa lang talaga yan. Tapos ayaw ko talaga yang ihawin. Ihaw. Dito lang yan, alaga natin. Patutin na yan. No! Patutin na nga. Conquer, I miss you! Hug. Come. Hug. Dito. Pasok. Dali, pasok. Sunod na. Pasok na. Oh. Wala talaga yung libog si Conquer. Pag sabihin pasok talaga yan siya agad. Pasok na. Oh. Naka-smile kahit hindi nag-smile. Cuckoo! Oh, tingnan mo, oh, ingay ni Conquer, nagsiselos.